Ikiganiro ni muri Isanga muri studio ya karindwi hano i Washington DC muri kumwe nanjye Edi Rwema. Imirwano ikaze irakomeje mu ntara ya Kivu ya ruguru mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo hagati y'ingabo za leta, imitwe izishyigikiye n'umutwe wa M23. Iyo mirwano irabera mu duce dutandukanye muri teritwari za Masisi, Rucuru na Nyiragongo. Mu cyumweru gishize imirwano hafi n'umujyi wa Sake watumye ibihumbi by'abaturage bahungira mu mujyi wa Goma. Imibare ijwi rya Amerika ikura mu muryango wita ku mbabare Croix Rouge ivuga ko mu kwezi kumwe gusa ibisasu byatewe mu mujyi wa Goma na Sake byakomerekeje abantu 248, abandi 24 barapfa. Iki kibazo cy'umutekano n'ibindi bivugwa mu ntara ya Kivu ya ruguru ndetse no muri Repubulika ya Kongo muri rusange nibyo tuganiraho n'abatumirwa bacu. Ku murongo wa telefoni turi kumwe na Peter Abera Sangano, ni umusesenguzi wa politike akaba n'umuyoboke w'ishyaka riri ku butegetsi UDPS. Bwana Abera Sangano, ikaze mu kiganiro muri Isanga ku ijwi rya Amerika. Bwana Peter Abera, uranyumva? Peter Abera, uranyumva? Peter Abera ngira ngo ntabwo arimo kutwumva neza kubera ikoranabuhanga, ariko turi kumwe na Wilson Twitegure wo mu ishyaka Assemblée pour la République riyoborwa na Moise Katumbi Chapwe. Bwana Twitegure, wiriwe neza, wowe uranyumva? Bwana Wilson, uranyumva? Ndakumva cyane. Yego, reka tugerageze na Peter. Peter, wowe uranyumva? Peter nasabaga mu buhanga bw'ibyuma bongere bamuhamagare, ariko Bwana Wilson Twitegure, mu kanya nari mvuze ko aho ngaho mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo hakomeje intambara irimo gutuma ibihumbi by'abaturage bahunga. Muri uyu mwanya tuvugana ibintu byifashe gute aho ngaho hafi ya Goma? Na n'ubu imigwano zirakomeje mu mujyi wa Sake, aho muri izo misozi bari kugwana. Na n'ubu isaha tuganira ibintu bimeze nabi. Abaturage bakomeje guhunga, baracyahungira mu mujyi wa Goma? Abaturage bakomeje guhunga umujyi wa Goma, impunzi zibaye nyinshi cyane. Ntiwareba kabisa, intambara iranze, intambara irasutamye, abaturage bari gupfa, abandi bagata ibyabo. Twabuze kabisa ukuntu ibintu bimeze, nimba intambara bari kwiyobora gute, nimba leta iri gutekereza ngo iki. Buriya twe nkatwe abaturage twayobewe ukuntu twakifata.
urakoze cyane. Mu buhanga bw'ibyuma bambwiye ko Peter Abera Sangano turi kumwe. Bwana Peter Sangano, wiriwe neza? Yego, ugerageze ujya ahantu hashobora kuba hatuje gato kugira ngo tukumve neza. Mu kanya mugenzi wawe Wilson Twitegure yaratubwiye ko intambara ikomeje aho ngaho mu burasirazuba bwa Kongo hafi ya za Sake. Wowe nawe nk'umusesenguzi ukurikirana hafi ibintu urabona byifashe gute? Ni by'ukuri ko intambara ziragomeza mw'ako gace ka Sake mbese n'ahandi bijyana za Kibumba, usibye yuko guverinoma ya Kongo ndetse na perezida w'igihugu badahagaze, baricaye bari gukora ibyashoboka kugira ngo baneshe umwanzi. Barimo barakora ibishoboka byose kugira ngo baneshe umwanzi. Wowe uri mu ishyaka UDPS riri ku butegetsi. Abantu bashobora kwibaza, kugeza ubu ngubu leta yakomeje ivuga ko bagiye guhangana. Ubuhungiro ntabwo bishimishije, kandi twebwe icyo dushaka ni uko intambara zashira. None mu gihe ikibazo cy'intambara abantu bari ku butegetsi bagifashe nk'akantu bagomba kwibumbiraho nibatire abandi bantu, kandi twese turi abaturage ba Kongo, ibyo nibyo bituma vraiment tubona yuko ibintu babifashe nabi. Muri iki gihe cy'intambara ikintu leta yagomba gukora ikintu bita gushyira abaturage hamwe bose, baba opozisiyo baba abantu bari ku butegetsi, bose bakicara hamwe bakareba ukuntu barangiza ikibazo. Ariko icyo icyatangaza ni uko ririya shyaka riri ku butegetsi buno n'ubwiye ibyo bariho ni ukurwanira ubutegetsi. Ngewe ndabona premier ministre, ndabona minisiteri imeze gutya na gutya, nibyo barimo, bakibagirwa yuko dufite intambara. Ibyo bintu muri iki gihe turimo ntabwo ibyo bintu byo bagomba gushyira imbere. Bagomba gushyira imbere ikintu cyo kurangiza intambara, abaturage bakababumbira hamwe, aricyo bita cohesion nationale, kisha tugashaka ikibazo ku ntambara twese turi hamwe. Ntibagumye gushyira amafaranga imbere, ntibagumye gushyira imyanya zo bazakoramo muri politike imbere, ahubwo bashyira imbere ikibazo kigungamiye abaturage bose. Dore nkabona abaturage bose ba Masisi bavuye mu byabo, natwe nibura twavuye mu byacu, twahingaga, twakoraga ubucuruzi muri Masisi, ariko buno inzara igiye kutwicira muri Goma. Leta yagombaga gushaka ukuntu yarangiza intambara, kandi kurangiza intambara hariho za procedure zo kurangiza intambara, hariho gukubita umwanzi, hariho gukora diplomasi, hariho gukora na politike, bakarangiza intambara mu bintu binyure muri politike. Babona badashaka kurangiza intambara ibintu binyuranye na politike, bagakubita umwanzi bakamuhasha, nk'uko babivuze bari gukora za kampanye igihe perezida Felix bamubazaga ibibazo ku radiyo Top Congo FM ku itariki 18 z'ukwezi kwa 12, avuga yuko a la moindre escarmouche, nicyo gifaransa yakoresheje, avuga ngo u Rwanda rubyurire kuri ku mutwe wa M23, niba kubita urusasu umukongomani n'umwe agapfa, niba fata akarere na kamwe, ejo nango ejo bundi azahita yakuza Assemblée nationale, bahite bamuhereza autorisation yo gukora intambara n'u Rwanda. None twebwe turiba iyo escarmouche yavuze, eske no yari yabaho? Amalokalite garafashwe za Shasha, inani ejo bafashe, ejo bundi bafashe Katiro. None twe nk'abakongomani nk'abaturage bo Masisi tubabaye n'abanyarucu, tukavuga intambara umwanzi bazamukubita ryari? Ikibazo kizarangira gute? dusubire mu byacu. None ni gestion mbi intambara itumye nangwa n'ibiki bitumye? Twebwe icyo dushaka ni intambara ishire,
tureke ibyo kujya ngo baratwita abantu ba opozisiyo, natwe tubita abantu bari ku butegetsi, bareke kurwanira ibintu byatuma n'igihugu kizamo intambara, ntibanabimenye bari kurwanira imyanya za politiki. Urakoze cyane bwana Twitegure. Bwana Peter Abera Sangano, mugenzi wawe aravuga ko hakwiye kubaho ubufatanye, gushyira hamwe kugira ngo ibibazo biri mu gihugu bishobore kubonerwa umuti. Akavuga ko mwebwe mu ishyaka ryanyu riri ku butegetsi murimo kurwanira imyanya aho kugira ngo mukemure ibibazo. Yaba sinzi niba aho navuga ko yaba afite ukuri. Ikintu gihari cyo tuzi twese, leta ya Kongo yatewe na M23 ifatanyije n'u Rwanda, naho ibyo kugambuti ese ngo leta ibasha kwakura opposition majorite, ntari ngombwa ko leta yakwakura buri bose igihe twatewe, ahubwo nkatwe nk'abakongomani twagaragariza ko leta turi inyuma yayo, nuko tukarwanya umwanzi. Hari za manifestation ziherutse kuba za Kinshasa, nubwo zitari zemewe na leta, ariko abaturage bishize hamwe baja imbere ya diferente ambasade ziri Kinshasa kuzereka akababaro abaturage bose ba Kongo bafite. Hari ahantu avuze uti ngo Amondres Kamushu ngo Perezida Tshisekedi yagaragaje yuko ngo azakura nyine Assemblée Nationale na Sena, nuko agatera intambara u Rwanda. Hari ikintu abantu batumva kontekste ijambo ryakoreshejwe, hariho za renseignement nyinshi zari zigaragaza yuko u Rwanda rukoreye muri M23 ruteganya gusabota amaelekisiyo ahangaha nyine muri Goma, kuko Goma niko gacyo karimo na biro bikuru bya seni bya Nord Kivu, nuko amaelekisiyo gakaba sabote muri Nord Kivu yose. Aho ngaho niyo bwana Gisegeti yavuze Amondres Kamushi. Naho ubundi ntabwo ayoboye yuko Bunagana yafashwe, ntawe kwicanga bya Bwito byafashwe, ntawe kwicanga bya Masisi byafashwe, ni ukuva muri 2023. Igihari nuko abaturage bagomya kugira morale, ntibagambuti ngo leta ntayiri kwita ku baturage, kandi kuri tere hari abasore nyine bari mu gisirikare bari guhitanwa n'intambara, bagatanga amaraso yabo kugira ngo buriya buce M23 yafashe turebe niba twabubohoza. Urakoze cyane. Gusa icyo nakwisegura ku bakurikira ijwi rya Amerika nuko bimwe mu birego murimo gushinja u Rwanda, turisegura ko tudafite abahagarariye u Rwanda kugira ngo babe basubiza ku byo murimo kubavugaho. Ariko reka twibande ahanini kuri ibyo bibazo bimwe na bimwe mugenda mugarukaho. Uyu nguyu mugenzi wawe nanone Wilson yari yakubajije, yavuze ati mu buryo bwo gukemura intambara hari uburyo butatu: hari gutsinda uwo muhanganye, hari diplomasi cyangwa se na politike. Kuri wowe izi ntambwe ebyiri zindi, diplomasi na politike, ubona ari intambwe leta ikwiye gufata kugira ngo itangize ibiganiro byaba mu rwego rwa diplomasi cyangwa se politike? Wenda ndumva mu rwego rwa diplomasi byashoboka, parce no muri diplomasi hariho sanction nyinshi zafatwa naguru ya mutwe, mbese nubwo muvuze uti ntawabasha kugamba kiriya gihugu cy'u Rwanda, ariko diplomatike hariho sanction zabashobora gufata ku niveau international zatuma utwo rwa M23 bibireka, nuko M23 nayo igacika intege. Naho mu rwego yavuga rwego rwa politike nkekashaka kugamba negociation, ntabwo igihari ubutegetsi bw'ubu perezida w'igihugu ntabwo iyo nzira ya negociation ntabwo ayishaka na gake, bitewe nuko dukurikiranye amateka ga Kongo kuva muri 97, kuva muri 88 na za RCD zinjira, kuva muri 2009
nani CNDP ija muri guverinoma habaye ibintu bita za negosiyasiyo, ariko izo negosiyasiyo ntacyo zamariye igihugu, ahubwo babaha imyanya zikomeye abantu bavuye mwa biriya byamba nyine bitera umutekano muke igihugu, barangiza ati n'abagasubira mu shamba. Donc iyo nzira ya diplomasi byashoboka, ariko inzira ya politike twagamba negosiyasiyo, nanjye nk'umwe mu cyama cya IDP ngende inyuma ya perezida igihe ari turi kurwanya umwanzi ku masasi yakwanga kwitura agahitanwa. Urakoze cyane bwana Peter Abera Sangano. Imwumva ni radio Ijwi ry'Amerika, ikiganiro ni muri Isanga. Turimo turaganira ku kibazo cy'umutekano mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, cyane cyane mu ntara ya Kivu ya ruguru. Kuri telefoni dufite n'abakunzi b'Ijwi ry'Amerika hirya no hino bifuza kugira icyo babaza abatumirwa bacu. Bwana Niyitanga Simon, wirwe neza? Yego, mwirwe neza. Uri hehe? Mu Rwanda, mu Majyepfo, mu karere ka Kamonyi. Ikibazo cyawe? Murakoze. Rero ndagira ngo mpere kuri uwo mugabo wo muri mu ishyaka riri ku butegetsi muri Kongo. Ese ko biko mu Rwanda, ntabwo nanjye ndi umuvugizi warwo, ariko ndagira ngo ambwire kwiko mu Rwanda ubwabyo bisobanuye iki? Ntabwo kwiko mu Rwanda gusa kubivuga ku munwa bakagunya bakavuga ngo ni u Rwanda bidafite igisubizo cy'ikibazo bafite, byo ntawe ujya abona ko ari ikibazo cyo kugumya kuvuga gusa. Ambwire kuba politike za Kongo ko zikurikiranye ijya kurangira yose ivuga ngo u Rwanda ubwabyo si fair ya politike. Kuki ikibazo nimba kiri muri Kongo cyangwa M23 kugikemura aho kugira ngo bagikemure bakiko mu Rwanda? None kuki M23 batayirandura burundu ngo ishireho mu buryo nk'uko biyemeje kurwana nayo? Kuki batayirwanya ngo irangire, ahubwo ugasanga igihe kinini bakimara bibaza ku Rwanda, bavuga u Rwanda? Ese ntabwo ari ikibazo cy'abanyapolitike, ahubwo bashaka kurwitwaza aho rutari kugira ngo wenda bagire inyungu bakuramo? Ambwire ku cy'u Rwanda buri gihe. Ikindi kandi nanone ansobanurira ubundi kuba muri Kongo intambara idashira, buri munsi baba mu ntambara, imyaka igashenda ikaza, abanyapolitike babigiramo uruhare urebye mu buryo bumwe cyangwa ubundi? Kuko nakibaza umunyapolitike ku mbaraga bafite nk'abanyakongo, nk'abakongomani bose bishyize hamwe, politiki ihujwe igahurira hamwe, kuki kurandura imitwe ku gihugu gifite ingabo, ku gihugu gifite uburyo cyubakitse, kurandura imitwe yitwaje intwaro mu gihugu bwite bibananiza iki? Ko ari intwaro, ko ari imitwe iri mu gihugu indani, kugirwanya bibananiza iki? Kugira ngo bahore bavuga ngo hari igihugu gitera inkunga umutwe uyu n'uyu kandi uri mu gihugu, bo kuki batabikoraho ngo babifatanyirize hamwe? Urakoze cyane. Mu kanya ndaza guha Peter Abera Sangano umwanya agusubize, ariko reka dufate na Nikwigize. Wirwe neza? Mwiriwe. Yego, uri hehe wowe? Mba ntuye ngaha mu Burundi muri province ya Rumonge. Ikibazo cyawe? Ikibazo ngomba ndakibaze uyo munyapolitike ashigikiye Tshisekedi. Yego. Avuga yuko ikibazo ari u Rwanda. Ko bavuga yuko abantu bose bavuga ikinyarwanda bafasha M23. Ese nyene ko avuga ikinyarwanda no mukongomani bite? Urakoze cyane. Bwana, urakoze cyane. Peter Abera Sangano, ibyo bibazo wabyumvishije? Nabyumvishije, ndahera hari ku cya kabiri. Yego, gerageza mu magambo make cyane ko dufite abandi bantu benshi bifuza kugira icyo bavuga. Ariko ururimi rw'ikinyarwanda ni nk'ukuntu umuntu yagamba igifaransa, ni nk'ukuntu umuntu yagamba icyongereza. Niba si tugamba igifaransa kandi abafaransa bari kure yacu, tuba tugamba icyongereza, abongereza bari kure yacu, ni mwayihe mpamvu tutamenya ururimi rw'u Rwanda rw'igihugu kitwegeye? Yego, komeza ikibazo. Naho kiriya cya mbere sinzi uwakibajije, ninde abaza mbese ngo ko duhita dusita ko duhita tugamba u Rwanda nk'ibibazo bya Kongo? Ese ngo nibite twakwikemurira ibyo bibazo? Ariko hari ibintu tutakwirengagiza, kuko bamwe babashe gutsindwa muri M23 muri 2012
bose bahungiye mu Rwanda. None abo bantu bari barahungiye, abo basirikare ba M23 barahungiye mu Rwanda, n'iki gihe bari kuboneka mu ntambara muri Nord Kivu. Or acte imwe ya CIRGL ya acte de non agression ibuza ibihugu bya CIRGL kugomeza kuhirira imitwe zahungabanya ikindi gihugu. Niyo mpamvu aho ngaho tugamba uti u Rwanda rufitemo uruhari, kuko bari barahungiye iwabo bavuye muri M23 bagarutse muri Congo, bakaba bari kongera guhungabanya Congo. Ariko hari n'abandi bahungiye muri Uganda nabo bagiye bagaruka, harimo na Makenga. Niyo mpamvu n'Uganda hariho za source zigaragaza yuko n'Uganda nabwo bwaba butuma abasirikare muri Congo. Urakoze cyane. Muri gahunda mu gihe cyo barabavuye mu gihe cyo M23 yari imaze gutsindwa, bakaba bagiye mu Rwanda, mu Burundi, mu Rwanda plutôt mu Uganda. Ntabwo ibyo bigo byabashaka kubemerera ko bavumwe hagati kugira baze guhungabanya igihugu cya Congo. Ariko bwana Peter Abera, hari n'abavuga ko ikibazo cy'umutekano muke ntabwo ari umutwe wa M23 gusa. Hari abavuga ko hari imitwe igera hafi kuri 300 muri icyo gihugu. Izo mitwe zose wenda ngaha muri Nord Kivu zamaze kuba sensibilize. Hari ibyicaro byabaye muri Nairobi bazisaba yuko zitagomeza gutesha umutekano abaturage. Byaje kugaragara muri iki gihe k'izo mitwe zose zemeye ibyo leta izisaba ahangaha muri Nord Kivu. Nta mundi mutwe wasanga uri kurwita usiye mu M23 muri iki gihe. Urakoze cyane bwana Wilson. Twitegure ukurikije ibyo bibazo n'ibisubizo bya Peter Abera, mwebwe nko mu ishyaka ritavuga rumwe n'ubutegetsi, umuti mu buntu uzavahe? Umuti, mbere yo kugera ku muti, ikibazo cy'intambara ni ikibazo kitureba twese, kubera bari abagabo bari Kinshasa nk'uko nabivuze bari kurwanira imyanya muri leta, ntabwo bazi ibyo turi kubonaho hano muri province, ukuntu intambara zitumereye nabi, ukuntu ba mama ba papa bashiki bacu bari kuva mu byabo natwe twese. Ngarutse ku kibazo cyo bari kubaza mugenzi wanjye Peter Abera, narabivuze n'ubutaha ku kiganiro cya BBC vuga yuko bari abantu ba IDPF kuyobora ngo bazi ngo bari kuyobora gute. Akabazo gatoya kamunaniye kadashoboye no gusubiza nuko bamubajije abantu bavuga ururimi rw'Ikinyarwanda, mbese ari kuvuga ururimi rw'Ikinyarwanda tenakiyita umukongomani. Aho nonda hagaruka cyane nshaka kugira wenda nzamubwire histoire y'uko ururimi rw'Ikinyarwanda ruvugwa muri Kongo ko turi abakongomani. Nge nagomba gusubiza uriya yambaza icyo kibazo ndakihoreye. Ntacyo gisubize. Nagisubiza iki kibazo cy'ururimi rw'Ikinyarwanda. Nani amateka y'Ikinyarwanda muri Kongo aragazi, ariko atayazi neza, kubera muri Kongo ururimi rwacu rwabaye dialecte kubera umugabo bitwa Charles Bisengimana yari directeur de cabinet wa Perezida Mobutu. Niwe wagwanyije arwanya ururimi rw'Ikinyarwanda ruba mu madialecte ga Kongo, baragwemera na n'ubu tukaba turi abakongomani. Ariko kuba abakongomani ajya amenya yuko ururimi rwacu abakongomani benshi, ubutegetsi buratwemera nk'abakongomani, ariko abakongomani batari bake usanga batudisina bavuga yuko tutari abakongomani. Niho rero agomba kubwira mugenzi wacu wo mu Burundi waje iki kibazo, niho yagomba kugisesengura akakisubiza neza. Histoire amateka garazwi garanditse
tuzi ukuntu twageze muri Congo, tuzi ukuntu ururimi rw'ikinyarwanda rwunguwe na constitution parmi amadialecte gabaga muri Congo. Ikibazo cy'aba bahungu bafite ba IDPS ni uko bari kujya mu bintu batazi, ugasanga bari kuyobora ajya no mushaka ntabwo azi amateka kubera akurikiye azi yuko arabona umwanya muri leta. Ariko njyewe ibyo ntabwo mbiriho, nshaka imani abaturage babeho neza, abaturage babeho ntambara. Kubera iki abantu bajya bayobora musatonema kananga kame akabazo gakeya. UPDF idufasha gukubita umutwe wa ADF namu muri irazabeni muri turi UPDF muri Beni. UPDF leta yacu ikayirega ngo iri gufasha aba M23 gufata Rucuru, gufata za Bunagana. Kubera iki waba ufite umuntu ari kugufasha guhashura umutwe, wa muntu uri kugufasha guhashura umutwe tena akaba ari uza kwinjiza izindi mitwe muri Congo? Eske diplomasi aho bayishoboye? Genyeka aho na diplomasi ihari. Aravuze ngo twebwe kubera avuze ibintu byo guhashura umutwe ku ntambara, ukayihashura mukayirangiza kuri diplomasi, mukayirangiza kuri politike. Yewe no navuze izi nizo metode eshatu zigomba kurangiza intambara. Muri izi metode eshatu bagatora metode imwe igomba gufasha intambara. Batuzaniye EAC mbere yo kuzana EAC, narabivuze ku maradiyo, navuga EAC ntacyo izatumarira. EAC Perezida Felix yavuze yuko niyinjira muri Congo izanyurira Bunagana. Icyo gihe Bunagana M23 niyo yari iriyo, ne twagiye kwibona tubona EAC iri ku aeroport nationale ya Goma. Bwana Wilson twitegure, umbabarira ariko dufite abantu benshi kuri telefoni bifuza kugira ibyo bababaza, hanyuma ndaza no guha Peter amasegonda make cyane kugira ngo asubize ku byo waruvuze ahanini ku bijyanye n'ururimi rw'ikinyarwanda n'uburyo rwaje kwinjizwa mu mategeko ya Congo. Ariko reka dufate abandi bakuzi b'ijwi rya Amerika vuba vuba, hanyuma nze no kubasaba ko ibisubizo byanyu mwabigira bigufi kugira ngo dukoreshe neza umwanya dufite muto. Kuri telefoni dufite Tuyishime. Wiriwe neza? Wiriwe neza Edirwema. Yego, uri hehe? Tuvugana ndi Kigali mu Rwanda. Ikibazo cyawe wihuta. Ni igitekerezo. Yego. Uyu munsi turavuga ikibazo cy'intambara iri hagati ya M23 na Congo, ariko ntabwo tureba ibibazo biri kuyitera n'umuti bisabwa kugira ngo intambara ihagarare. Yewe ahantu mbona ikibazo kiri, M23 koko na bakongomani bavuga ururimi rw'ikinyarwanda bashaka uburenganzira mu gihugu cyabo. Bo icyo basaba, barasaba uburenganzira mu gihugu cyabo no kuba bahezwa, nabwo bikavamo bakagira uburenganzira mu gihugu cyabo, aho kugira ngo Gisekedi we ibyo bintu bikemure, we aritabaza inzira y'intambara, inzira y'amasasu muri iyi si y'Imana ntabwo igitanga igisubizo ku kibazo nk'iki ngiki turi kumva uyu munsi mu burasirazuba bwa Congo. Urakoze cyane. Igitekerezo cyawe kirumvikanye, dufite abantu benshi kuri telefoni, umbabarire. Yego, murakoze Dirwema kuba nta mwanya uhagije. Urakoze cyane. Reka dufate na Bayisabe Nicolas. Wiriwe neza? Wiriwe neza nyakubahwa. Yego, wowe uri hehe? Ni muri Tanzania. Ikibazo cyawe? Ikibazo cyane ni ikibazo kandi n'intererano. Mu magambo make cyane. Ikibazo kwanza mu make kubaza iyo mutumire. Mbe kubera iki ayo moko y'Ikinyarwanda yari asanzwe abanye neza n'andi moko muri Zayire ya kera, ariko inyuma ya 1995 u Rwanda rumaze kwinjirayo n'ingabo z'Uganda bagaca batangura ingwano idahera. Ahavuga ngo bahisemo ngo ingwano y'amasasu,
ko tubona imbere zaho habaye ingwano ya politiki bakumvikana hariho za senedete cyane bagiye basasa amasezerano yo gupanga y'amoko ariko n'ubundi birajya mu nzego ejo hakavuka izindi hakavuka izindi twabonye za senedete twabonye zande gushika munsi tuvuga inshuro zirenga zingahe zitatu wumva adako shingwano ico kibazo cyo bakirangira gute urakoze ikiroro mwaza kubera iki tubona yandi moko uburundi bufise hakurya ameze nk'abarundi hagaza za karebizande hariyo abatatu nk'ikirundi ko abanyarwanda n'uburundi ko tubona ngaha Tanzania za Kabanga za Rurenge za Kigoma ayo moko abikindi ko abanyarwanda n'uburundi mbere kweri kurwana bo tubutara n'izo nayo moko yanga Kinyarwanda hakurya ya Kongo. Urakoze cyane reka tusabe Peter Abera gerageza usubize ibyo bibazo mu magambo make hanyuma na Wilson twitegure niba afite icyo yongeraho bivuga amagambo make cyane mu masegonda make cyane. Yego murakoze tena kuri ijambo mu mpaye numvishe Wilson ukuntu yasubizaga yakoraga ikintu bita mu français attaque personnelle yagambutinga abantu bisanga muri DPS batazi amateka ibyo ngibyo ni ibintu byari muri France twagamba uti yabashoba no kurekera kuko nta byashoboka ko yafata mikoro akagamba nk'ibintu ngibyo bidafasha. Ikindi cya kabiri numvishije umwe uri mu Rwanda avuga ngo uti mwisi y'Imana ngo bisaba ngo bakemura ibibazo nta ntambara ariko asaba leta ko yakemura ibibazo nta ntambara ariko yibagiwe kubwira M23 ausinko mwisi y'Imana kuki bafashe imbunda bagatera Kongo. Donc niba abona ku isi y'Imana kibi ibibazo bitamarwa n'intambara abyire mu 23 isubire mu bigo yaririmo by'impunzi mu Rwanda no mu Uganda nuko nebaza abanyishikirano baza leta ya Kongo izasanga mu 23 mu Rwanda no mu Uganda aho ngaho yari yarirukiye. Ariko Abera akabazo gatoya wenda kugira ngo nkamwe wemera ko M23 igizwe n'abanyekongo cyangwa se mufata nk'umutwe w'abanyamahanga? Ndabona ibyo bakora kuko constitution yemera ko umuntu yafata intwaro umukongomani wiyemera afata intwaro atera igihugu arwanye guverinoma. None mu gihe cy'umuntu afashe intwaro akarwanya igihugu cye mu eta iri demokratike nta identite ibaye duteze deja ntawamenya M23 abayigize ni bande. Tuzi yuko ifashije mu Rwanda ntabwo abayirimo identite zabo ziri kumwe. Urakoze cyane Wilson twitegure magambo make cyane niba hari ikindi wongeraho. Amagambo make navuga nangiriye kuri perezida wa repubulika itegeko nshinga ryacu ku 1969 riravuga yuko perezida wa repubulika agomba kuyobora igihugu, agomba kureba nimba inzego zose zimeze neza, izo ni inshingano ze. Icya kabiri kw'intambara bakunga gukora ikintu cyitwa motivation, abasoda bagahembwa neza, abasoda bakagira donc ikintu cyose gisabwa ku ntambara. Icya gatatu ira force ya wazalendo iri gufasha igisoda bagombaga kureba ukuntu bayakazira nayo ikakibona ku makuta. Ikindi nakurikizaho leta yagombaga kumenya inshingano zayo ku baturage. Inshingano zayo ni ukuturindira umutekano, ni ukuduproteja no kuduhereza ibyo tuyisaba. Icya kane sur le plan diplomasi yacu yagomba kuba diplomasi yo mu bikorwa nibe diplomasi yo kumunwa gusa. Ikindi nakurikirizaho itegeko nshinga ryacu riravuga ku ngingo ya 54 yuko na rimwe plito yuko leta igomba guproteja abaturage bose bari ku gihugu kandi ikarinda na minoritaire. Leta nibizi kandi hariho za ministere zose zifite igomba kumenya inshingano zayo.
ikindi nakurikizaho constitution byose ariyo itegeko nshinga byose yarabirangije. Ku itegeko ryayo rya 52 iravuga yuko umuntu wese ufata imbunda mu bintu bitemewe n'amategeko bagomba kumurandura. None niba umuntu yarafashe imbunda ku bitemewe n'amategeko, ni leta nigomba kubirangiza ikareba ukuntu yabirangiza. Kandi tena leta ku tegeko rya constitution yacu ryo tegeko nshinga ku murongo wa 91 iravuga yuko perezida w'igihugu na guverinoma nibo bagomba kugira politike y'igihugu. Harimo politike yo kurinda imipaka ya defense, harimo politike ya sekirite, hakaba no politike ya affaires étrangères, ububanyi n'amahanga, nibo bagomba kubikora. Ikindi gikurikiraho igisoda bagomba kujihereza, igisoda nicyo gigomba kurinda imipaka zacu, kubera nta gisoda cyo hanze kizatuzanira kizatuzanira amahoro. Twebwe abakongomani twebwe tuzizanira amahoro mu iki gihugu. Bareka ibintu byo gupacapacya byo kujya gushaka umuti w'ibibazo aho bitari. Bashyira abakongomani hamwe, abakongomani baganire, bamenye yuko ikibazo nimba igihugu cyacu kiri atake, yuko twese ari ikibazo kitureba. Urakoze cyane bwana Wilson. Twitegure, reka dufata abandi bakunzi b'ijwi ry'Amerika. Reka mpere kuri Innocent. Wiriwe neza? Muri hehe? Jewe ndi mu gihugu cya Kenya. Ikibazo cyawe magambo make? Ego, nashaka kubaza umutumire. None se ko tugize iminsi tubona abasirikare ari benshi bagiye kugarura amahoro muri Kongo, ariko tukaba tubona intambara kurangira ahubwo itera irandagata. Agire ndamubaze, none guverinoma ikikora iki cyangwa yokora iki kugira ngo intambara by'ukuri irangire mu karere? Urakoze cyane. Reka mfate na Ndayiragije Jerome. Wiriwe neza? Jerome, uranyumva? Ndakumva neza cyane. Mwiriwe neza? Yego, wowe uri he? Ndi muri Uganda, Kampala. Ikibazo cyawe? Si ikibazo, ahubwo nsa n'uwunganira umutumirwa. Yego. Icyo nsaba leta ya Kongo ni ukuba bashobora kureka ibiganiro bikaba hagati y'umugwi M23, kuko nabo n'abana b'igihugu. Kuko nimba umuntu yarageze ku butaka bwawe mu myaka irenga 100 ukakomeza kumwitangurira umunyarwanda, ibyo se arasubira iwabo hehe mu Rwanda? Azi hehe ari buje? Nicyo nusaba leta n'abayigize nuko boshobora kumva ko abo bahanganye nabo sabansi, kugira ngo bashakire umuti w'ikibazo hamwe mu bigendanye n'amahoro, nuko bojya ku ntebe imwe y'ibiganiro, ku meza amwe, bagashika ku mahoro aramba. Nayo bagize ngo bakomeze bahangane, ntitubakeneye, barumva bazobashira hehe? Urakoze cyane bwana Jerome. Reka nsabe abatumirwa bacu badusubirize ibyo bibazo. Peter, nagira ngo umfashe gusubiza ikijyanye n'uko aho ngaho muri Kongo leta irimo gufatanya n'imitwe itandukanye, irimo ndetse n'imitwe yaturutse muri SADC, hari MONUSCO n'abandi, akibaza harabura iki kugira ngo intambara irangire. Hanyuma bwana Wilson aze kunsubiriza iki ngiki kijyanye n'ibiganiro n'umutwe wa M23. Yego, murakoze. kandi tena icyerekere iki kibazo guverinoma ifatanyije n'izindi mitwe, mbese harabura iki? Hari ukuntu bavuga uti umuntu amenye intambara itangiye ariko ntamenye igihe kizarangirira. Icyo navuga ko icyo kibazo leta iri kugumya gukora ibishoboka kuri za linye de front. Abasirikari barahari, ntibaracika intege, bari kwenderesha. Turi kurindira twese turebe uko intambara izarangira. Naho ubundi ni SADC, ni guverinoma, ni MONUSCO
kiriya muntu ari gutanga inkunga uko bijyana. Hari ikibazo cya Jerome ubaza mbese ngo hari abaturage ngo b'igihugu bo Kongo yanga. Nta n'umuntu n'umwe Kongo yanga, yaba wenda umututsi w'umukongomani, yaba umuhutu w'umukongomani, nta muntu leta yigeze igambutse ngo nave mu gihugu bitewe n'ubwoko bwe, nta n'umwe. Ikindi wenda hari kandi bamwe nashaka kurapela nani uriya Wilson ibyerekeraga gake ku rurimi. Ubu ngubu ururimi muri Kongo kuba bitwa ngo bagambaye ikinyarwanda hariho za evolution. Abatuye nka za Rucuro bagambaye gukomera bagambaye ikinyarwanda. None ubu abahutu baturiye Kongo b'abakongomani badafite inkomoko mu Rwanda ntibagamba ngo bagamba ikinyarwanda, bagamba ahubwo igihutu. Niyo mpamvu hariho za evolution ntoyakwibaza gusa kuri Bisengimana bagamba ngo Charles niwe waje gushanja afata ikinyarwanda muri dialect. Muri Kongo nta kinyarwanda kigeze kiba dialect na hamwe. Urakoze cyane. Ubwo Wilson arafata akanya nawe agira icyo asubiza kuri ibyo uvuze. Ariko Wilson, uyu nguyu uvuga ko ibiganiro ko leta ikwiye gushyira imbere inzira y'ibiganiro, ndetse nibutsa ko n'inama yabaye i Lusaka muri Angola ndetse n'i Nairobi muri Kenya, bose bakomeje gusaba ko habaho ibiganiro hagati ya leta n'imitwe itandukanye mu gihugu kugira ngo amahoro aboneke. Subiza icyo kibazo. Urakoze ku kibazo mbajije. Ikibazo kugisubiza nashaka kubwira mugenzi wanjye yuko ririya shyaka riri ku butegetsi igihugu bagifata yuko ari icyabo bonyine, ntibamenye yuko hariho opozisiyo, hariho sosiyete sivile, hariho eglise katolike n'abandi. Kubera ibyo tubona hano muri Kongo mw'ayo maforuse yose mubwiye, y'umwe avuze usangaga bari abantu bari ku butegetsi bamutera kasi bavuga ati ntabwo ugomba kuvuga. Ngewe icyo nagombaga kuvuga ndira mugenzi wanjye, twagombwaga gukora icyo bita cohesion nationale. Perezida de la Republique akakuza abakongomani bose akabaganiza, bose bagafata decision bari hamwe. Nimba ari ukuganira na zino mitwe zitwaje intwaro bakaganira nazo bazi yuko abakongomani bose babyemeye. Niba babyanze bakadesida bakavuga yuko badashaka kuganira na M23 bikavamo ari bose bagira bigize ute babyumvikanyeho. Kubera iki perezida ibyo bamubaza byose etat de siège, dutangire ku etat de siège, abajournaliste baramubaje etat de siège ni bite, kwinjira mu EAC byakugendekeye ute? Icyo yashubije yavuze abantu bo muri este nibo baje kundeba bambwira yuko ngombwa gushyiraho etat de siège. Bamubaziye ikibazo cya EAC aravuga abacuruzi notama abantu bo muri este nibo bambwiye nintegre nani inje muri East African Community. None kugira ngo atazajya aterera abantu akabumbu buri munsi, ye nashaka isolution nabona yakuza abakongomani bose abashire hamwe bakora ikintu bita cohesion nationale, baganire. Nibamara kuganira niho bazakura decision yo kuvuga swate baganire na M23 swate no baraganira nayo me bose babyumvikaneho. Ejo utazasanga tena ari kuvuga ngo ntabwo ari nge atera abandi bantu akabumbu. Iyo niyo position yanjye mfite, niyo ngomba gukora, bose akabicaza. Kubera igihugu ntabwo igihugu kizayoberwa n'agatsiko kamwe, kubera urebye n'ukuntu amatora gabaye IDPS bashaka babeho na opposition ihari. Kubera opposition imyanya yabonye ni mikeya cyane, ni imyanya 23, bari bashaka opposition nihabe. Nuko rero babishatse gutyo nibajye kuganira na M23 abakongomani batabizi, nibareke kuganira nabyo abakongomani batabizi, bicare hamwe bose abakongomani ibya politike babishira uruhande baganire bose bafata umwanzuro bari hamwe. Urakoze cyane bwana Wilson. Kuri telefoni dufite na Frank Musa. Wiriwe neza? Wiriwe neza bwana munyamakuru. Ego, uri hehe wowe? Bica mu mujyi wa Goma. Ikibazo cyawe?
bagenda ikibazo ufite mwavuze ko muri kubona mbese intambara yarangira gusa intambara mwa kano karere yarangira ari uko u Rwanda rukura abasirikare bago hano muri Kongo kirwere kwitwaza ngo ubwoko bw'abatutsi bufashwe nabi ngo niyo mpamvu ngo ibi byose ni ukubesha. Mbese bwana munyamakuru wenda ntawe uragira hano muri Kongo ariko amakuru gazikunisha ko turi ubwoko burenga 450 nk'uwo umbanjirije buri byari kuvuga vraiment afite témoignage nk'iyi ngo barakandamizwaga ntago bashigwaga mu nzego. Eske bwana munyamakuru ntago ndakubaza ahubwo urabizi eske nawe ni kubizi vraiment byari kuvuga guco ni ukubesha ntibagaje barabesha. Hano mu mujyi wa Goma hariho inkambi nini y'abatutsi gusa kandi bafashwe neza kuruta abandi ubundi bwoko bwavuye Masisi n'Irucuru. Rero njewe ku cyifuzo cyanjye u Rwanda ni rukomeza ariko tunabo bazashirira ino nta bindi. Urakoze cyane kuri ibyo bitekerezo byawe. Mwumva ni radio Ijwi ry'Amerika ivugira i Washington DC mu Kirundi no mu Kinyarwanda. Bwana Peter Abera Sangano, mu minsi ishize habaye intambara ikomeye cyane hafi ya za Sake ndetse ku buryo abantu bavugaga ko igihe ari cyo cyose hari ubwoba ko umujyi wa Goma ushobora guhita ufatwa ndetse ko bafunze n'imihanda ituma igaburira umujyi wa Goma. Muri iki gihe bimeze bite? Ese izo mpungenge z'uko uwo mutwe ushobora kuzafata Goma zo mu baturage byifashe gute, babyumva gute? ariko mbere uko nasubiza sinzi hari ibintu byo wito navuze hahisabwa ngo ensemble ngo ntawo iri ku butegetsi ariko ensemble ni icama nje nafata kisha gikora nk'agacurama. Guverinoma ya mbere igitangira ya Sama Lukondo abantu ba ensemble bari barimo nta wawirukanye nibo biyirukanye bazi ibyo barimo. Iyo basaba ngo bavuga ni icama IDPS ngo n'agatsiko kamwe Assemblée nationale ntabwo igirijwe n'umuntu wa IDPS, Sena ntabwo igirijwe n'umuntu wa IDPS, Gouvernement national premier ministre ntari umuntu wa IDPS. Ibyo ni ibinyoma bidafite inshingiro. Alors imihanda zarafunzwe bidyo ni ukuri kuko ufashe nkariya barabara rigiye za Gicanga harimo M23, ufashe riya barabara rigiye za Masisi harimo M23, ufashe barabara rigiye Minova donc Sud Kivu harimo M23. C'est vrai ubuzima ntabwo bworoshe n'iki gihe ntabwo leta igambye uti ndicaye ntindarwana iri gukora ibishoboka kugira ngo nyine guriya mutwe guhita gushira imbunda hasi. Kandi ikindi nasaba M23 niba miyumva yuko ari abakongomani nyakuri baze bafatanye n'abandi bakongomani bateseka bakora za revendication qui sont démocratiques bagasaba ubutegetsi bugira ibyo babakora ne badafashe imbunda kugira batesa abandi baturage. Urakoze cyane Bwana Wilson. Peter Abera aravuga ngo mu ishaka ryanyu mumeze nk'agacurama. Peter Abera nimba ari umuntu wa IDPS simbizi, nimba avuze ngo dukora nk'agacurama menya ari gukora politike atazi ngo politike ni ibiki. Politike baravuga ati politike iri dinamike, sinzi n'indi ry'ijambo arizi. Politike iri dinamike avuze ngo ku ensemble ngo dukora nk'agacurama ye navuga yuko ku IDPS ntabwo ari ugutana ariko bakora icumbu nicyo kigeze mu byatsi kiba icyatsi, cyagera mu byondo kikaba ibyondo, cyagera mu ahantu hari ibyatsi by'umweru kikaba umweru. Niko bameze. Baribagiwe yuko IDPS iri gufata ubutegetsi yasinye amasezerano na FCC à l'époque ya Kabila, FCC cash bagirana amasezerano. Yibagiwe yuko habayeho ikintu bita inyo sacre y'umuntu uri gukorana n'umuntu muri kontra, umuntu ntiyubahirize kontra, journaliste wabigenza
journaliste kandi kontra ugomba kugira ute uyivamo ugakora ibyawe, nimba urakora sosiyete yawe, nimba urakora imishinga zawe ukazikora. Ntiwaba uri hamwe n'umuntu wamubwira ngo duhembe abasoda gutya, tubahemba amafaranga menshi cyangwa kubahemba ugumane nawe. Ntiwamubwira ngo umwarimu arababaye tumuha amafaranga menshi abyange ugumane nawe. Ho yatwibye no twarikora ensemble, ntabwo ibyo bintu twarikora. Urakoze cyane. Reka dufate abandi bakunzi b'ijwi rya Bwana Wilson. Intambara hariho proche 3, hariho gukubita umutwe, hariho diplomasi, hariho na politike. Iyo barashobora niyo tugomba gukora, abakongomani bose twitiri hamwe. Urakoze cyane Wilson. Reka dufate abakunzi b'ijwi rya Amerika banyuma. Emmanuel, wirwe neza? Neza, ndadukunda Emmanuel. Yego, uri hehe? Ndi Kigali mu Rwanda, Kicukiro. Amasegonda make cyane ikibazo cyawe. Amasegonda make ndi kubona ikibazo cya Kongo na M23. Ndi kubona kugira ngo intambara ihoshwe hagakwiye kubaho ibiganiro, ariko nuko ibyo biganiro byanze, ahubwo tukaba tubona intambara ya Kongo na M23 igiye kuzaba intambara ahubwo izahuza ibihugu hagati y'ibindi n'ibindi, kuko iyo baba tubona u Rwanda na Kongo bitakirebana neza, tugasanga Ubugande bwigeze kohereza ingabo muri Kongo, dusanga ukuntu zavuyeyo bavuga ngo zari zaragiye gutera Kongo, nazo mbona hagakwiye kuba inzira y'ibiganiro no yatuma iyi ntambara ihoshwa. Niko giye mbibona nkanjye tu. Urakoze cyane. Reka dufate na Arma, wirwe neza? Mahoro neza. Uri hehe? Ndi muri Kenya. Ikibazo cyawe mu masegonda make cyane. Jewe nashaka guterera nk'intererano. Leta ya Kongo yari ikwiye kugiranira ibiganiro na M23, kuko urabona ko habaye ikibazo, hari ibihugu bitacumvikana, Kongo n'u Rwanda ntibacumvikana kubera iyo ntambara iri hagati ya M23 na Kongo. Kongo yagiriza u Rwanda ko rufasha M23 ikabihakana. Ariko je mbona ata muti n'umwe ushoboka mu gihe atabiganiro bibaye, kuko abantu iyo bamaze guhaguruka bagaharanira uburenganzira bwabo, nta wundi muti n'umwe leta ya Kongo ikwiye kwicara ikaganira na M23 kugira izo mpunzi ibihumbi n'ibihumbi birirwa mu ibarabara bari bafite ikindi kintu bokora, abana bogiye ku ishuri, abapfa gafuni gahamba kama ku rutugu. Nukuri barakwiye kuraba leta ikareka kwikunda, ikaja hamwe n'uwo mugwi bagashobora kubaka igihugu ca Kongo, ko Kongo ntizigera yubakwa n'u Rwanda, ntizigera yubakwa n'u Burundi, ahubwo Kongo izubakwa n'abakongomani bonyene ubwabo. Urakoze cyane Arma mu gihugu cya Kenya. Peter Abera Sangano, dusoza Arma aravuga ngo mureke kwikunda mujye mu biganiro. Masegonda make cyane. nje ndabona nta biganiro byari bikwiye kuhaba. Niba muri M23 harimo abasore, abakobwa, niba abahungu biyumva yuko ari abakongomani, bashira intwaro hasi, nuko baze biture kuri leta ntizabumva. Leta niyo yashobora kuganira nawe, ntiwagambuke ni imishikirano kuganira nawe, kuganira na leta kisha uzo bitwaje inkoho. N'ikindi gihari kuva muri RCD yagiyeho, ibiganiro bibaho, CNDP ijaho, ibiganiro bibaho, bamwe babaha n'ubuyobozi. Ubu ngubu CNDP ni icyama kimwe kiri muri leta cyari gihagarikiwe na no bita Edouard Mwangacucu. M23 yaje kuba muri 2012 parce que M23 bivuze ni accord ya le 23 mars 2009. Bamwe muri bo baje bamwe muri bo leta bahaye icyo bita grâce présidentielle, n'abandi bamwe bagiye babona amnesty. Leta ya Kongo ifite imbabazi, yagize imbabazi nyinshi, none bishoboye kuko kugira imbabazi nyinshi babyita icyaha. M23 ikaba arabonye uko ari icyaha, niyo mpamvu igomeza mu byurimo. Icyo mpagariyeho leta igomeze ibarwanye. N'ikindi cya kabiri, abiyumva yuko ari abakongomani banyakuri bari muri M23 nibagire batahe, leta izabakira, nta kibazo gihari.
urakoze cyane bwana Peter Abera. Bwana Wilson, twitegure nawe mu masegonda make cyane kuri ibi byavuzwe na Armand ndetse na Emmanuel, bose bashimangira ko igikenewe ari ibiganiro. Mu masegonda make cyane. Ibyo Aruma yavuze nafata kari akagingo yavuze yuko Kongo izubakwa n'abakongomani. Abakongomani nitwe tugomba kubaka Kongo, kandi ikibazo cya Kongo kizava kuri twebwe bakongomani. Igisubizo cya Kongo kizava kuri twebwe bakongomani. Nidukundana tukicara hamwe, ibitugoye tukabishyira uruhande, tugashyira imbere inyungu y'igihugu, ibyo nibyo bizubaka igihugu. Leta yazanye amaforce menshi hano mu gihugu, itangire kuri EAC, dukurikijeho sadeke, ntabwo ari kuza buno, ntacyo bazatumarira. Hariho Congo protection, hariho je sais pas amasosiyete menshi, abo bose ntacyo bagomba kutumarira twebwe tutahagurutse ikibazo cya Kongo. Umuti wa Kongo ari twebwe tuwuzana. Dialogue intercongolais niho nabatuma, ni twebwe twiboneye umuti w'ikibazo cya Kongo nk'abakongomani, turi ku table de négociation tw'abakongomani benyine, ikibazo cya Kongo kirabonekana. Na nubaho biri, twebwe dukundana abakongomani, tutagira icyakubiri twe nk'abakongomani, dukundane. Ikibazo cya Kongo turahita tukibona mu minsi ibiri. Hataba hagati ko kuvuga ngo ni njyewe ugomba kuyobora, ni njyewe ugomba kugira gutya, ni njyewe ugomba kugira gutya. Bareke kurwanira imyanya ikinshasa, bamenye ko igihugu cyatewe, noneho dushake umuti w'ikibazo twicaye twese turi hamwe. Wilson Twitegure no umusesenguzi, ukaba uri mu ishyaka Ensemble pour la République riyoborwa na Moise Katumbi. Nagira ngo ngushimire cyane kubw'akanya wahaye Ijwi ry'Amerika kugira ngo tuganire. Wakoze cyane bwana Wilson. Banjye ndagushimiye, nubwo abaturage bacu baba bari Masisi na Rucuru. Urakoze cyane. Peter Abera Sangano, nawe uri umusesenguzi wa politike, ukaba n'umuyoboke w'ishyaka riri ku butegetsi UDPS. Nawe nagira ngo ngushimire cyane kubw'akanya waduhaye kugira ngo tuganire. Wakoze cyane. Murakoze cyane namwe, kandi dutanze za kompasiyo zacu ku baturage bose bari guteseka bitewe n'izi ntambara z'umutwe wa M23 zihagarikiwe n'u Rwanda. Bwana Peter Abera, ndagushimiye cyane. Nawe nshimire Wilson Twitegure, nshimire abakunzi b'Ijwi ry'Amerika hirya no hino ku isi bagize uruhare muri iki kiganiro. Nshimire enjeniyeri wamfashije mu buhanga bw'ibyuma, Nadia Tahaniwe wari uyoboye iki kiganiro. Muri studio ya 7 Washington DC mwari kumwe nanjye Edir Rwema, mbasezeho mbifuriza amahoro n'amahirwe.